Aleluya! Nɔvi lɔlɔtɔwo, Togoviwo, danyewo, fonyewo, nɔvinyewo, ɖetugbiwo kple ɖekakpuiwo katã siwo nye Togoviwo, mele gbe dom na mi eye mele gbɔgblɔm be Aƒetɔ Mawu mavɔ ƒe ŋutifafa nanye mia dometɔ ɖe sia ɖe tɔ tso fifia dzi heyi ɖe mavɔmavɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me, Togoviwoe ma. Kristotɔwo yɔna mí le Togo-nyigba dzi, le duta, le afi sia afi si ke míle. Le nyateƒee míeyɔ ŋkɔ ya be Kristotɔ míenye. Enyo enu nyui aɖe keke ede go eye wòdze be mía anɔ agbe ma hã le esi ke ŋkɔa si wona mí ta. Nɔviwo, enu yeye ɖe gake na woe. Eke ɖe míawo hã, eke ɖe míawo katã eye míatsɔ akpedada kple bubu kple kafukafu kple dodoɖedzi atsɔ na míaƒe Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo. Enyo na mí. Enyo na mí. Míaƒe Aƒetɔa, enyo na mí. Egbe la, egave nye kple wò nu bena míaga agaxɔ yeƒe ŋusẽdonyawo, míagaxɔ yeƒe ŋkuɖodzinyawo ko yeatsɔ to yeƒe dɔla kple eƒe edɔgbedela ke woyɔa be Yesu nyo, woyram Mawu lolo avua dziɖula le Kristo me tso True Forgiveness Mission Australia. Nɔvi lɔlɔtɔwo, nɔvinyewo, fonye danyewo, mexɔe se be miefɔ nyuie le Aƒetɔ Kristo ƒe ametakpɔkpɔ ma te, elabe ye mee míele. Ye mee míele, eya ta míawo atɔ gblɔ be míeli, elabe ye nye míaƒe agbe kple míaƒe nu sia nu. Yesue nye míaƒe nu sia nu, Kristoe nye míaƒe nu sia nu. Eya tae wòle vevie be ke míenyae be ye nye míaƒe nu sia nu la, edze be míadze si nu sia nu ku ɖe eŋu, ale bena ye ya ke nye míaƒe nu sia nu. Elabe ne míegblɔ be enye míaƒe nu sia nu la, ye nye míaƒe agbe. Elabe nye be agbe su asiwò la, ke egɔme be nu sia nu su asiwò. Eya ta wòle vevie ne nye kple wò bena mía ase nu ɖewo gɔme abe ale si ke míegblɔnɛ be ye tɔe míenye la nu. Ne anye ame ɖe tɔ la, edze bena alanya yeƒe yeƒe ɖoɖowo kple yeƒe yeƒe amenyenye ke wɔ wò hã ame. Míɖo la dzesi Kristo ƒe amenyenye ke wɔ míawo hã ame abe agbekpɔlawo ene to Kristo ma me. Eya ta medo gbe na mia katã egbe la, míagayi ɖe nusɔsrɔ̃ bubuwo dzi eye míagase nu ɖe gɔme nyuie bena míate ŋu li ke le míaƒe Kristotɔnyenye me, bena míate ŋu nye ame siwo tutu Mawu ŋutɔ di be míanye na ye. Megblɔ nɛ koko bena menye ame si ke wò ya di be yeanyo na Mawu ɖe ye dze na enu o, ke boŋ ame si ke Mawu ŋutɔ, Aƒetɔa ŋutɔ di be nànye nɛ la, ne ànyee nɛ la, aladze enu kakaka. Eye ame yi ke alakpɔ wò amenyenye kple ame si ke wòbe nànye na ye kple nu si ke yetsɔ de mewò bena nàtsɔ wɔ atsɔ kɔ eƒe kɔŋti la, bena nàte ŋu nye ame ma tutu ne eyama. Ame mae Mawu di be mínye eya ta ye ŋutɔ ɖi va mía gbɔ eye wòtsɔ eƒe agbe ɖo anyi ɖe nye kpli wò ta. Ke ese gɔme be etsɔ eƒe agbe tsɔ ɖo anyi ɖe ye ta. Ta edze be ne ese gɔme la, egɔme bena etrɔ zi nunyala. Mèganye numanyala o. Ke enunyala ye trɔ zi. Ke eta ye Biblia gblɔ be nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃m le numanyamanya ta alo si madzemadze ta. Ke mía ame siwo nye dukɔ na Kristo ɖe, míagatsrɔ̃a? Ao, elabe enunya su mía si eye míetrɔ zi eyama tɔ le eƒe dɔ si wòwɔ na mí ke mítsɔ wɔ etɔ la nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Eya ta nɔvinye, egbe ya ɖiɖi na wò le gaƒoƒo me ya. Míawɔe vivi ne nàte ŋu atɔ yi me eye ate ŋu kpɔ le si ke ye nàte ŋu se nua gɔme nyuie. Míawo hã míenye ame manyanuwo tsã. Ame manyanuwo ye míenye tsã. Nenye be míenye ame manyanuwo tsã ɖe, ke fifi ɖe, ame kawo le ayɔ na mí o? Nenye be mímedze si Mawu o, eye mímetrɔ dzi me o, eye mímenye Mawu vi o, alo mímenye Kristotɔ o, le numanyamanya ta la, vɔ azɔ esi ke míva nya e Kristoa la, ye gɔme be nunya esu mía si. Ye gɔme bena mítrɔ zi enunyalawo eye enunyalawo ma la, eye míazu kekeŋ. Aleluya. Mele akpe dam eye mele bubu tsɔm na míaƒe Aƒetɔ ke be yeaɖe nyawo gɔme na mí gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Kɔkɔetɔe wònye. Biblia gbɔgblɔ be elabena tsã la míawo hã míenye ame manyanuwo. Elabena tsã la míawo hã míenye ame manyanuwo. Elabena tsã la míawo hã míenye ame manyanuwo. Míayi dzi le akpa vegoa loo.